Ƀai krel. Mă ta čoi. Reh hă, ƀai Yuan. Arăng ča gam thâo nơ̆ng ôh, tơ gơ̆ tơ wai. Hơtai, hơtai, hơtai. Gre kơ ñu thâo ƀĕ đen anai. Gre kơ gih anai. Thâo yơh, ñu thâo ƀĕ đen anai ƀôh ñu. Ñu rĭ anai, rĭ anai. Tơ, tơ. Ñu thâo yơh anai nă. Kơ tơngah. Ngă nă mă. Hrơi, hrơi jăm lip nă ang a. Brek kơ ñu kơ lip nă ang. Mă ta ñu pĕ anai. Hăm lĕ mơ̆ng blŭk, hăm lĕ. Gơ̆ ret anai nă mơ̆n. Ñu thâo yơh, anai nă hă. Ôkê. Đơ, ƀai gah kring čơpơh wơ̆t anŭn. Ƀai gah hĕ kring đŏk đua, ƀai. Đaŏ, yua ngŏ, yua ngŏ ăt. Mă kơ ană kuai thoải mái eng anai nă, hmâo pih, hmâo gĕt, kuai, hrơi brơi, nao sang jơnum kuai dơ̆ng. Sa lĕ dah. Kơ kik kơ 200 anŭn lĕ. Năm ƀă kơ blơi kơ ñu, năm ôh lĕ, 300 đô lĕ, blơi kơ ñu. Kik. Ñu anai, gưt ñu anai. Mă păng anai. Anai ka breh kah. Wăt ñu wăt ñu bala ñu ană anai, tơm bala. Kâo wăt kâo, wăt kâo keh rĕk ñu ƀing wai. Mă phŏ ană sai, ană ană ƀĕ ană. Đu lah, ta wăt ta lah. Ñu klăm guah. Čang kơ ngă giám đốc ñu lĕ, pă hmâo hă. Yua kơ đĭ biă krah hă ñu lĕ. Tơkrŏng, anŭn, anŭn, anŭn. Krah ƀơ̆t, krah ƀơ̆t ih ană, ană klăm guah ñu. Hon, hon. Đây, khua čim anai, čim lu rai rŏ. Siăng lăng čim anai. Ơ, čim soh. Anai ƀơ̆ng boh anai. Lu rai. Čơtăk čim anai, kơt kai anai, ƀơ̆ng boh anai, ui. Ui, ka la boh anai la ñu ƀơ̆ng la. Ui. Kưs. Ơi, sơčar păr đĕ yơh. Wah. Dŏ mơ̆n čĕt. Brŭk, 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 brŭk. Čană, čană, čană. Čim plao. Ñu rŏ, lu rŏ. Hiam đơi. Hiam đah, anai čeo kač. Lăk anai pơ anai, čeo Canada anai anŏ. Phara anŏ, hlŭk gŏ hơi dih. Biă abih yơh hlŭk anai. Rŏ. Yat năng, yat năng kơ čŭt mơñum nao rai anai, klat kơ nao rai anai. Anai yat năng anai. Anai yat năng dong. Tuan soh anai anai, anai ră. Tuan ñu pơ anai anai. Tuan ñu thâo ƀơ̆ng ôh. Anai yat năng anai anai. Khua đi phun keo anai.